ico nobahanura ni ukwitura ibigo bibashigikira, ni ugukikuzwa n'abantu babatoza inguvu, inguvu ziba zagiye, babagarukanira ubwo buntu buba bwasanzaye, bakabaremarema, bakabatahura, bakabaherekeza, bakabashigikira. Batabashigikira ngo babikore, mugabo babashigikira kugira ngo icaha carabaye, ikibi baragikorewe, canke ndeke ko habaye kutamenya kwabo, kandi n'abatoyi cane cane nababwiye ko benshi baba muri ivyo batarafite imyaka 18, ariko nobahanura yuko twamenye ko ibihe biha ibindi. Yego. Bakunzi ba Axiya Vibes TV, iteka ryanje, iteka ryawe, iteka ryacu, ukwemera kuvyara ubuzima, turamukije mwese aho muherereye. Kuri uno mugoroba twatewe iteka ryo kuronka umushitsi aja ava mu kigo Seruka, umuremesha abikoze igihe kinini cane, yitwa Madame Esther Yakaduhaye. Rero Madame Esther karibu cane, twongera tubasaba ngo muramutse abakunzi bacu bariko barakurikirana. Murakoze ku butumire, murakoze naje kunyakira, ndaramukije abantu bose bariko barakurikirana kino kiganiro. Murakoze cane. Rero tutarandiriye, dusanzwe turi mu minsi 16 yahariwe isekeza ryo kugwanya amabi akorerwa abakenyezi n'abigeme nk'uko biba uko umwaka utashe. Rero icivugo catowe muri uyu mwaka nishobora nifuza ko twoganira ko cane na Madame Esther abiduhe ku muco, kuko mbere asanzwe akorera mu kigo Seruka cakira cane abakorewe ayo mabi afatiye ku gitsina. Ico civugo rero kiba kivuga ngo twese hamwe dushira inguvu hamwe tugwanye amabi akorerwa abakenyezi n'abigeme, cane cane biciye ku mbuga ngurukana bumenyi. Nega Madame Esther, nk'inzobere muri ivyo bikorwa, mwibaza ko ico civugo coba catowe kubera iki? Murakoze cane. Icivugo c'umu amabi afatiye ku gitsina bwa mbere segasishwa muri ko abice bigacika mu gihugu no mu bihugu byose. Abantu barakorerwa amabi afatiye ku gitsina, ndeke rero ko amabi yonyene afatiye ku gitsina atasanzwe avugwa cane, ugasanga hari abantu benshi batara cane muri ibi bihugu bimwe musanga abantu batinya kuvuga ko bahohotewe, bakorewe amabi, ukumva umenga abantu bogutwenga, ndeke no gushoshoza ku nguvu, ukumva umenga boguharira ivomo, bogutunga urutoki, biratuma abantu benshi batabivuga. Rero nibaza ko icatumye aya mabi ikivugo kibaho uyu mwaka nuko amabi arakwisi yose. Kwa mbere navuze ko adatoranya, ariko kandi aya mabi arakate cane ubunye, kugwaruka cane no ku bandi bantu bose bahendwa, ugasanga umuntu bamufashe amasanamu canke wenyene yayifashe yagombye guhimbara wayamusavye atazi iyo bihera, atazi iyo bigarukira, atazi n'ingaruka mbi zavyo. Ugasanga rero umuntu yakwiragiye mu binyamakuru, mu masanamu, umutima wiwe ukababara, abantu bakababara. Rero nibaze ko bagombye gukangurira abantu ko ayo mabi kenshi mengo ntavugwa cane, kandi novuga gute ntari documente gose, ntari documente cane, nta biharuro birengeye bafise, mugabo cane cane mu gwaruka aragwiriye, kandi ugwaruka nibwo Burundi bw'ejo, nibwo shingiro ku gihugu no ku bihugu. Murakoze cane. None ga Madame Esther, kumbure harabakibaza kuyaza ngo ni inkuru, bakibaza ngo nibipfa kuvugwa gutyo, mbega musanzwe muri kigo cakira abo bantu, harababaza kubitura baba bashikiwe n'ivyago nk'ivyo? Murakoze cane. Abantu baratwitura bahuye n'amabi azanye kuri ico cago, abeko benshi bavuga ko arwaruka. Ntabakuze cane jewe ndakira ku bwanje, ariko no muri Seruka ntabarakirwa cane bakuze. Mugabo muri urwaruka baramaze gukoresha ku mbuga ngurukana bumenyi, amatelefone, ugasanga umwana afite telefone, ugasanga arakoresha iy'umukozi, ugasanga aravugana n'umuntu bwa mbere ko novuga, bagahana amasango abavyeyi batazi ivyo umwana arimo. Ugasanga yamubwiye ati tuzohurira hana hariya, tuzogende gucyanye, nsanga hanaha, turamaze kuvyakira. Hariho abandi bana abo nabo bamaze kubonana, babe basanzwe bazinanye, urumva naco rinocita gutuma tumanako amakuru bifatiye ku gatelefone aho kora kajya gatoyi, ugasanga abana bahana amasango n'ubundi muntu bitije iyindi telefone y'undi muntu.
n'abandi bantu baje rero kugwaruka cyane imyaka 10 rusigaye ruva mu rugo kubera rumaze imisi rugirana imigenderanire n'abandi bantu uwo muntu akanaguhenda kumbura kubera ko ngira ngo ari uwo mu mahanga akikwereka ko atari hafi y'igihugu kugira ngo arahure umutima wawe wumve ko uronse umuntu runtu wakure agukunda kandi akwiyumviriye akaguhenda iyo yakumenyeye umwana umutima ukarahuka bakaja cyo ngo Facebook niko bakunda kukubwira mbere tubwira basanga batangara bavuga bati erega madame abantu bose bakoresha fibi niko bakunda kubitwaruka rero umwana acaca ngaho bakavugana naho ngira yo baba mu quartier y'impande canke bari kumwe ntaba muzi kuko bana barahindura n'amazina yabo bagahindura amasura ugasanga akabonana n'ubundi muntu bagahana isango akavuga ati nzoza ryari tuzobusha tubonana ego ugasanga bahanye amasango umunsi wo kubonana rero agaca mutwara hariho n'abandi bantu agaca mujana ugasanga yamufashe ibya ku ngufu yamukoreye ibyapfurambi kenshi rero bashitse ngaho abo canke baca bababwira bati reka rero gasheri wanje unezereze ndagufata isanamu urabona ko ntaba hafi mba kure y'igihugu nzozi ndakuraba ubwambure umutima wanje uzogunezerewe niho twoguma dukundanye cyane umwana akaja nabo umwana agiye nabwo umunyuma acaza aramubwira ati hariho ko nafashe amasanamu umunsi wose nzoguhamagara jewe ndi ngaha mba mu Burundi nta wundi umunsi wose nzoguhamagara kugira ngo duhuze imibiri ntuze nzoca ndagusanzaza ku mbuga ngurukana bumenyi isi yose kumenya uwo mwana ibyo bintu arashobora kubibamwo igihe n'igihe atarabibwira abavyeyi ataragira uwo yitura kuko birababaza umutima cane mugabo yamana ubwoba budahera twavuga ati nintagenda muhira baramenye iyo nagiye nintagenda abantu baramenya ivyambaye usanga rero n'abo bantu ndeke batwitura haraciye igihe n'amasaha 48 ikigo Serwa gisanzwe bihimiriza cyane ko abantu boza imbere yayo ugasanga ayo masaha yararenganye kubera ko yabanje kwidijenya imitima avuga ati ndabivuge barampuza agahinga ndabihore nivyo vyopfuma agahitamo kubihora ugasanga umuntu aje yaraseserewe kubw'umubiri ngira ngo n'impuzu ari mu kuzitanga yomoke rero mabi cyane kandi agisibije cyane mu rwaruka rwacu Burundi bwecu buzotuma dushikira n'imbonoka zoza igihugu cifuza murakoze cyane namwe madame Esther turumva n'ukuri ko ayo mabi kumba arahari kumbe aramereye nabi imiryango none nk'abantu nk'abaje bitura muca mubafasha gute murakoze cyane abantu nk'abo jewe nk'umuremesha novuga nti ntibinoroshe kubakira kuko abandi babi afatiye ku gitsina tusanzwe twakira nko gushurashusha ku ngufu bisanzwe ndamwakira nkisunga ivy'umuganga yamuhaye imiti nkamubwira nti reka uwo muntu nkamwagiriza ko ari we inkozi y'ikibi nkamufasha kumuremurura k'umutima byoroshe niko novuga nti mu bikorwa vyanje vya misi yose ndoroherwa cyane gufasha washoshuje ku ngufu bisanzwe simvuze bisanzwe kugira ngo mvuge ko byoroshe navyo ariko umuntu ku muntu biratandukanye cyane no kumbuka ngurukana bumenyi kuko najewe simba nzi aho iyo nkuru igeze simba nzi ingaruka z'iyo nkuru zishobora rero kumufasha bikwiriye niko novuga kuko mvuga nti iyo azohava bisanziza n'ibyo si umuntu nzi si umuntu twihaniza si umuntu yoroshe gufata iyo rero mugabo tugize amahirwe akaba amuzi yarashoboye kumenya neza haba dukorana n'umutekano uwo muntu bakamufata biramurazi ko mugasho kenshi bamufashe bamubiriye nawe nyine izo telefone barazimwaka umuntu agaca yita ikibavuga ati nimba byaragiye tuzomufasha kwihangana bizoba akanya gato birengana mugabo nimba bitagiye naho baramwaza telefone abajejwe ubutungane baca dufashanya nabo kugira ngo uwo muntu ahanwe ubwa mbere iyo bamuhanye bikwiye niho nshangira ntereye n'akamo iyo bamuhanye akagumayo biratuma uwo muntu agira ati ntari karabi arakoresha ya telefone barayimwatse ibyo ari byose ntibazoguma babisanzaza ahantu hariya ngo bikwire isi yose aho byarashitse cyangwa mu minsi iza bizohera rero uwo muntu twebwe tumufasha tuba tumukurikirana novuga gute mu Kirundi ku munsi suivi intensive cyangwa tukamukurikirana uyu munsi tugasubira tukamusango yavuba hafi kugira ngo tumukuremo iyo
traumatisme niko navuga mu gifaransa canke aho kababaro karenze kamushikiye bizananye kuri iryo hohotera kuko abantu benshi batuye bameze gutyo nabo baba bari miyabaga ngereranije n'ayandi mabi kandi ayandi mabi umuyabaga harahaza atumva cane inkurikizi zihambaye mugabe inyamaze kubona yuko yabibonye nawe nahora abona amasanamu y'abibindi canke y'abandi canke amakuru y'ibindi canke y'abandi y'amakungu mubiyaza arabona ati narandagaye biramutuma rero aba yarindaza kutwitura amaze igihe adatora itiro aguma agarukana ayo masanamu imbere yiwe mu mutwe bigatuma umutima wiwe ubabara cane ndeke n'umubiri ugashikirwa kuko aguma yikanga habe hose rero tumugirije twita suivi intensive tukamugisha n'icyo bita amaseanse amuruhurira umubiri atuma tumitaho rwose akabona ko turi kumwe nawe muri uwo mugambi tukamuba hafi ukamuha amasango kandi tubwe dusanzwe tudakunda gutaramwa amatelefone yacu ariko ku bantu bahuye n'ayo mabi iyo bari kumwe n'abavyeyi kenshi turabaha n'itelefone zacu kugira ngo yumvise atameze neza aho nzoba ndi hose ndamuyagisha. Murakoze cyane none ga Madame Esther je ndumva ivyo bintu birakomeye kubera na twebwe kuri Mbonesha Koresha dusanzwe dushimbira agateka k'umuntu iteka ry'umuntu ivyo nje nomenga birasambura iteka ry'umuntu wese muri rusange none ego nivyo mwebwe mwamfashe mu kigo seruka mugabo umuntu akeneye kwitabwaho nkuko numva umenga n'abavyeyi bogira ico bafashije kinini ntaco bahamagarira none ga Madame Esther. Murakoze cyane ubwa mbere muri ivyo biyago tugira turahamagara n'abavyeyi kugira ngo cane cane bashigikire uwo mwana kuko kenshi abavyeyi bazi bavuga bati niwe yabikweze ibiye bigize kuki ari hehe rero kenshi tubikora mu kugira ico nitwa bacita counseling familial tuba turi kumwe n'abavyeyi babibarutse kugira ngo nabo nyene tubaremeshe ngira ngo urumva nawe mumenyesha amakuru ingene umuvyeyi umutima wiwe nawe niba wamenetse cane ndeke gusumba n'uwo mwana atabona ico kogwa nawe ne yikanga abamuraba abamutunga urutoki abamubaza ingene vyagenze ahaciye hose ngira ngo naho yari gusenga abavyeyi baraje batubwira ati aho munyura hose naramaze n'igihe ntaja ku kazi kubera numva umengo abombona baca babimbaza rero abavyeyi bwa mbere turanza tukayaga ariko rero notumira abavyeyi bose ibikurikira bwa mbere indero y'umwana iva hasi hasigaye hari ibintu by'uko abavyeyi usanga dufise ibikorwa byinshi mwitwarariko myinshi bitunga abantu nagomba nkangure abavyeyi ko sivuga abakenyezi seruko nayo naruko ko umwitwarariko w'abana udahagaze mu byo bafungura muho baryama muco bambara uhagaze cane cane mbere no ku ndero y'uwo mwana kuko tuhavuga umuronderera ibimutunga usanga umwana yaragiye nohamagarira abavyeyi ko ukwitwararika indero y'abana yego umugani bacu umugani mu kirundi ni inkono wishuka ishatse ariko abavyeyi dushiremo ingufu nyinshi tuganiriza abana bacu tubagire abagenzi tubagire abantu tuyaga byose tubugurukire mu bijanye n'imiyago ndoragitsina umwana umenye ko kuyagana nyina ibyamushikiye ari vyiza cane nyina nawe ariko kwagura ngo n'ubuhumbu ngo wasaze kubera yuko abavyeyi kenshi turashira imbere ubutegetsi autorité reko novuga ugasanga umuvyeyi yamara umwana wakoze iki wagize iki kubera iki tukama mu mpari ugasanga umunsi kubagira abagenzi kubana nabo kwisanzura k'umwana biragora cane rero abavyeyi twahanura gutanga impanuro mu rugo yandere yo kutsiko yakeye garuke umwana utamubona umenye ahari mukomeze ibiyago maze uri mu maki uri gukora ibiki ikindi ni uko abavyeyi twitanga akarorero keza ingo nyinshi jewe nk'umuntu akora muri seruka zirahohoteranira cane ugasanga inarugo na serugo ntibagicana waka serugo atashe ni inkoni no kuraza hanze abana na nyina no gutukana no kutarangura imirimo y'urugo inarugo nawe nyene birabashobora gushika nawe nyene bakenyezwe sanga bigendeje nabi ugasanga urwo rugo novuga ntigira nuko abantu babagwanya urumva ko ivyama vy'aho hantu ntibishobora kumera neza kuko imyitwariko myinshi iri mu byo bibatunga bamwe buri mu byo bapfa bagwana ugasanga igihambaye nyamukuru co ku bana kukiyaga ko nakayananiye kugira ngo umwe yunganire uwundi hirya y'ejo yagize uku abashinga ntaye kenshi barakunda
ubona ko bitagenze neza ari nyina w'abana atabyitwayemo neza. Ariko indero ni yaba bose, umwana n'umuryango si wa nyina si wa se, arakeneye gutora kuri se indero nziza, arakeneye gutora kuri nyina indero nziza. Murakoze cyane. Abo bana nabo baba basinzikaye gico mubabwiye mbega uwo vyoshikira yovyitwaramwo gute, mbega yotabaza gute, ariko kandi muce mubwira ko umuhanuro n'ugaruka rwacu muri rusange. Murakoze. Abana bashikiwe n'ayo mabi sinovuga ngo nabo guhebwa, baba barihevye natwe turi ngaho ngo tubashigikire. Rero ubwa mbere kino bahanura ni ukwitura ibigo bibashigikira, ni ugukikuzwa n'abantu babatoza ingufu, kuko ingufu ziba zagiye, babagarukanira ubwo buntu buba bwasanzaye, bakabaremarema, bakabatahura, bakabaherekeza, bakabashigikira. Batabashigikira ngo babikore, mugabo babashigikira kugira ngo icyaha cyarabaye, ikibi baragikorewe, cyane ndeke ukabaye kutamenya kwabo, kandi n'abatoyi cyane cyane nababwiye ko benshi baba muri ibyo batarafite imyaka 18, ariko n'abantu bayuko twamenye ko ibihe bihe ibindi, ku buzima butegerezwa kubandanya kandi barakwiye kubuharanira ari ntangere. Duhanura n'ababyeyi babo kubashigikira no kutabarira ivomo, kutabacira imanza ngo nabo babyiteye ibyo bingene babigenza, ariko bamenye ko ababyeyi bari ngaha mu bigora abana byose no bibahimbara, bahamagarirwa kubashigikira no kubaherekeza muri byo baba barimo byose. Rero n'abahanura kwa mbere kwitura amashirahamwe, ababyeyi babako nabo tuca tubahanura nabo nyene, kuko hari ababyeyi biba byamugoye no kuri gufasha abantu. Sinzi rero bakangurira kandi kwirinda ibintu bibahenda. Urwaruka rwinshi rusanga rutazi neza ibibirangamiye icarico, kugarukana agatima nawe, kumva ukavuga uti mbega uyu muntu uko ampamagara, uyu muntu uko anyemerera ibisayangana, uyu muntu uko ambwira ngo ngirire iki, kubera iki, ninde, amariye iki, ariko atuma ubuzima bwanje buzogenda neza, andonderera neza, ampaye ibi byose, kuko araho usanga urwaruka mbere anamuryoshe n'utuntu amuhaye ababyeyi batashoboye kuronka. Rero nobwira ati natwe turashoboye urwaruka bironderera ibizobatunga mu mashure, mu bikorwa basanzwe barangura, batitaye kuri uwo wundi muntu aguma bahenda babwira ngo nzoguhiki jewe mfise ibi tuzobisangira, abanza baza ati tuzobisangira gute, twabirondereye hamwe, kubera ko uyu muntu mbega yiyumvira kunyihebera, ubwo ntagomba kumpitana. Niko twoganira nk'urwaruka bagira amakenga ku muntu wese atari umuvyeyi, cyane cyane no muri ibi bihe mfatira ngaho iwacu, umwe wese usanga ariruka n'ubuzima bwiwe, uyo muntu yateye ubuzima bwiwe akaza kwirukirwa inyuma yawe, ninde, kubera iki? Murakoze cyane. Mbega muri uwo mwanya turiko turakora kino kiganiro, hari uwo biraba, hari uwo kino kiganiro asanzwe afise abantu bakora mutera ubwoba ngene kuri zo mbuga ngurukana bumenyi, amubwira ati ibi bintu rero yamara utabigenjeje uku, wewe ndagukwiza agahinga, wewe umuhanuye ngo aca bigenza gute muri uwo mwanya? Murakoze. Wo muri ndamuhanura yuko yoza mu kigo seruka tukamufasha, kandi yibibwira n'abavyeyi, niyumva bitarakunda ko yibwira abavyeyi azoze tuzomufasha ingene abashikira. Ego, hanyuma vuba na bwangu kuko birasenya umutima wa muntu. Umutima n'umubiri birafatanye, n'umubiri ntisubira kugira ingoga iyo umutima utemewe neza. Mbere niyo nkozi y'ikibitari bishikana kure, kuko mwatubwiye ko hari igihe mugirirwa ibako ryabo mufasha ugasanga uwo bariko baravugana ntarabikwiragiza aca mutera ubwoba gusa. Rero no kuvuga bishitse uwo muntu akitura hakiri kare, hariho umuntu abagise icizere c'uko ivyo bishobora kugarukira hagufi. Murakoze cyane. Nico nashatse kuvuga niyo tunyarukira ko hakiri kare, kuko abakikubwira ati utaje nzobikwiragiza, utanyarutse ndabisohora, akimukangira no kwa yuko ntabarabikwiragiza ku gahinga. Ingufu rero afise uwo mwana naho iyo yamuhamagaye uwo munsi, ahubwo jewe noshobora kugira nti nyaragaze ko twebwe dukora amasaha yose 28 kuri 28, iminsi ndwi ku ndwi, tuvura ku buntu, tuvuga uti n'amahera ndenda no gusaba. Rero iyo kivuga ati ahubwo ndaje, yego ndaje, urenda kivuga ati ndaje, agaciza amarimari iwacu, azohasanga bamwakira, ahasanga bamufasha. Twiture ku bajejwe umutekano, turakorana cyane n'inyamiramabi,
tugenda aho hantu bari biteze ko uwo mwana ashaka guhohoterwa uko yahora, tumufata uwo muntu atararenze agahinga. Uwo mwana nyine niwe ashobora kudufasha kumenya aho hantu tukiri kumwe, gutyo bikaba bihagarariye ngaho wa mutima wiwe natwebwe tumufasha bikatworera gutekanya ugiye, kuko irirenze umunwa riba rirenze impinga, duce tubikora mu maguru masha kugira ngo dufatishije n'intwaro. Twebwe ntituja mu mihana gufata, ariko turafise abo dufashanya. Nico gituma rero muteze ntiyonyarukira iwacu, dufise uko tuza tubigenza kugira ngo ayo mabi agarukire hafi. Murakoze cane namwe Madame Esther. None nivyo mu kigo soko tumse ko mufasha umuntu umwe n'uwundi mugafasha ubwo gwaruka, kumbure ko rangira mumaze kubona byinshi, nagira mbaze mbega nta bindi bikorwa muba mukorana no gwaruka canke indi migambi muba mufise ibafasha guhanura urwaruka canke kurufasha canke gukinga, kugira ngo n'abandi bavyumve uwo mugambi baze bawitabire, canke twumve namwe namwe ko murashigikira urwo gwaruka. Murakoze. Ego twebwe ibikorwa dukora ni byinshi ku buryo dutegetse kuronka abantu badushigikira. Ubwa mbere nk'ubu turafise umugambi ndi w'agaciro, ni umugambi seruka ishyira mu ngiro muri Butanyerera cane cane, ariko no mu kigo seruka cane cane hajya ku cicaro gikuru, kugira ngo ugwaruka cane cane ufatwa mu mugongo n'ishyirahamwe ya Alfajiri, nibo baduha uburyo kugira ngo bikunde dushike mu misozi. Urumva nk'aho muri Butanyerera ntitwoshikayo tudafise uburyo. Rero bica bituma duha agaciro, nyumva ko ari kwiha agaciro wewe nyene, umukenyezi yiha agaciro, agira uburenganzira ku mubiri wiwe, kuba bagomba kumuhohotera, kuba batejwe bati. Rero muri uwo mugambi turakorana cyane no gwaruka. Mwavuze kuti mukorana gute no gwaruka? Turakorana no gwaruka mbere mu kigo seruka, abana gwaruka rutwitura ntavuze urugo rwabo abahohotewe biciye ku rugo akomokana umenye gusa, ariko abana bose bahohotewe tubavangavanze ndeke, kuko ku mabi baba bakorewe batandukanye, tubagira icyo bita séance thérapeutique. Ni kuvuga tubagira novuga gute ibiyago byo gukizana hagati y'abana, umwana wese akabwira abagenzi bamutahura nabo bahuye n'ayo mabi ibyamubayeho, bigaca bituma ayimenya n'iyindi minyuro novuga n'izindi nzenge, urundi rwenge abagizi ba nabi bakoresha abikuye kuri mugenzi we, akumva ko atari wenyine, akumva ko bibaye gukuna kuriya. Ugasanga rero bagiye bahanahana ibiyago, umwe wese ingene vyamubayeko, ingene yavyitwayeko, ingene yaje muri seruka, n'ingene amerewe ubu, bikabakuza bikabakiza kubw'umubiri, hanyuma rero no kubw'umutima cane cane. Ngakunda gufatanya mu bintu n'umutima kuko nibitandukanye ku muntu. Hama turakorera rero muri Butanyerera, turafise imigwi y'ugwaruka nyinshi tuyaga cyane kwirondoka ijanye n'amagara meza, ku burenganzira bwa kiremwa muntu, icare kuriwe ahera he akageza he, mbega yo kwitwarika gute umubiri wiwe, ubuzima bwiwe, kugira ngo ntazogwe mu kaga atazi. Turabigisha turagiranira nabo ibiyago turabitsina kugira ngo umuntu amenye icyo yirinda, kuko twasanze ibintu bijanye n'igitsina biracari mu ibanga kumwe kwa kera. Usanga umwana akura akaja mu butinyanka, ntazi ibyamubayeko, ntazi igituma umubiri we wahindutse, ntazi ko hari ibindi bimuraririye inyuma y'iryo hinduka ry'umubiri wiwe, ntazi ingaruka zituma niyaba yahora ahuza ibitsina n'akarorero babafatwa ku ngufu murambabarira, ntazi uko bigiye kuyangara gusumba, kuko adushatwara n'imbanya atipfuza kubera atazi ibyarimo. Rero turabugurura amaso, tukabakubwira icyo bita conscientisation, tukabakaburira ubwenge butuma bamenya ingene bitwara, bituma bamenya ingene bigenza mu ntumbero yo kugira ngo amagara yabo, ubuzima bwabo, uburenganzira bwabo bumererwe neza. Turavugana n'abavyeyi b'iyo miyabaga, tukabagira nabo n'inganda. Twariho n'inganda dukora muri abo bana, twamenya navuze tuvyihimiriza, ariko tubagira n'inganda kuri urwo gwaruka bifatiye ku bikomere by'ubuzima baba baragize kuva kera mu bwana, mu miyabaga, ingene bakuze. Ugasanga uko wakuze ariko gutuma rimwe na rimwe abana b'ukumengo ubuzima bwabo ntaco bukimaze, ntibabuha agaciro, ntibugira akanovera. Abana rero iyo miyabaga turayigirira inganda imisi 5 tukamarana nabo tuyaga ku buzima bwabo, ku bikomere by'ubuzima bagize, n'ingene bobivamo, n'ingene
twoshikira kwihinduka kugira ngo iyo migwi tuzoyikoreshe mu kibano cabo baze bandanye bahimiriza abandi urundi rwaruka bavuga bati harabaye ntihakabe witwaye ukuba gutya kuko ntitwoshobora gushikira urwaruka rwose aho ruri abavyeyi tubagirira inganda n'izo nganda tubagirira nabo turakizanya turafasha gukizanya ibikomere by'ubuzima hagati yabo tubarana n'iminsi 5 muri iyo minsi 5 harimo kubahimiriza indero y'abana ingene bafata abana babo ingene boyaga n'abana babo biyagondora gitsina ingene boza barakaburira abana babo n'ingene bogira ubucuti budacika hagati y'abana babo kuko umwana icyo atamenye ku bavyeyi agikura mu nzira nayo kenshi kabata mu kaga ugasanga abana bacanye nyabahururu kubera kutaronka novuga gute inkuru ikwiye y'ukuri iramvuye inkuru y'ukuri ingene yo kwitwara nta information baba bafise ugasanga bazikuye kuba gomba kubata mu kaga kuko avuga ati ngiye naronka no bunyagisha nibi yego cyo gituma tukaburira abavyeyi ngo bayagisha abana babo indero yo kuzika ikomere rwose umwana ntabone nyina nk'igikoko ntabone se nk'igikoko amubona nk'umugenzi wa mbere mu buzima bwiwe umutegurira akazoza azobe nawe umumama witeka kuko yateguwe imbuto itewe n'inyana. Murakoze cyane ndumva n'ukuri ni ibikorwa byinshi mukora bizodusaba ko musohoka duha kandi kanya twaganira kugira ngo twumve neza ingene twofashanya abadukurikirana bumve neza ati mbega je nufasha umwana wanje gute mbega kumbure no muganiriza gute kuko burya kuganira ntibyigera byoroha n'abakuze biratugora. Ego rero Madame Esther mu gusozera tugenda tugana ku musozo kumbure harabumvise ikigo seruka bashaka batazi naho mukora bashaka batazi n'ico mukora kugira ngo abadukurikirana kumbure bobwira abandi canke nabo nyene bakabimenya kugira ngo baze kwiturisha kigo. Murakoze cyane ikigo seruka ni ikigo cy'ishirahamwe twita initiative seruka pour les victimes de viol ni ikigo cavutse inyuma yaho NSF Belgique yafata centre seruka ni projet yayo hanyuma rero abakozi b'ikigo seruka barashira hamwe iryo shirahamwe ryitwa initiative seruka pour les victimes de viol. Sinari kivuga ko cishe ariko ni ikigo kiriho kuva kiri lokale niko novuga kiriho kuva mu 2009 numva ko turamaze imyaka itari mike dukora muti seruka none ikora iki seruka kubwayo ku kigo ku cicaro mvuga hiherereye cyane mpere bwa hiherereye iri mu Kigobe inyuma y'ingoro y'amakoraniro n'inyuma mbere hajya batoreza amakori n'amatagisi yitwa Obert hafi y'iradiyo yitwa Vyizigiro yitwa Avenir Ukonwe inomero 28 dukora amasaha 28 kuri 28 nabivuze imisi ndwikundwi muhasanga umuntu mwanya wose kubera ikina cyane kubera ko cyane babi afate mu gitsina arihuta umuntu abaje ababaye kubw'umubiri ubwa mbere kugira ngo ayo masaha ntamucike tumuhe imiti imukingira umugera wa sida imbanya tifuza ingwara zabiketse shimwe zirondoka n'ubundi bufasha bwinshi ndeke kubera yuko rero tuba twanka ko hari uworenza amasaha niyo mva yatumye tubwira twitange dukora amasaha 28 kuri 28 ntagiro bicika rero baranije kufasha dutanga mu kigo seruka ku cicaro turafise umuganga avura akakira umurwayi akamwumviriza akamwandikira umuti turafise abaremesha na jewe ndimo baremurura imitima n'umubiri navuze ko bidatandukanye uwo muntu aba yabaye kubw'umubiri ariko umutima abona wo babaye cyane kandi bafise n'ibindi bintu byinshi akeneye kenshi twakira abantu usanga ari nko gwaruka waje gukora kondera ubuzima gisagara ugasanga wabimukoreye kumbe ntibashobora kubananya bankaho abantu byavuye ni jewe ntavuga nti nabo hari tuvuga tuti tumuhe uburaro turafasha rero abaremesha umuremesha bamusubiriza umutima mu nda bakamwereka yuko ibyamubaye ko bitamutwaye ubuntu ariko ko yashitse kugira ngo agwanire ubuntu bwiwe kugira ngo umutima we utekane. Iyo wahuye nayo mabi afatiye igitsina ati wabimukoreye aritura n'umufasha mu by'amategeko akamwumviriza akamuyobora mu by'amategeko akanamuherekeza canke ndetse akamurikira n'igisata twita
abashingwamanza avoka umwavoka akamufasha akamuherekeza kugira ngo umuntu abandanye afashwa kuko iyo umuntu yahanywe yakoze amabi biratuma uwabikorewe agira ati basi nawe arishyura ico caha ugasanga birongereje mu byo tuba twamuyagiye kugira ngo umutima w'utekane avuga ati wakoze icaha nawe aragihanirwe iyo atagihaniwe birabandanya bikomeza umutima yongera yikanga ko ashobora gusubira kumugirira nabi kuko ari mu karere ari aho aherereye aho rero ibyo ni ibikorwa dukora navuga i Bujumbura ariko navuze ko aho nyene mu kigo tuhakorera n'ibyo twise amapsycho education amaseance thérapeutique navuga ko kwaruka canke ku migwi itandukanye tugahuza abakenyezi bakubagurwa bafashwe ku ngufu kwabo tukabagirisha izo seance yego tukabagirisha ubundi buhinga dufise kugira ngo imitima yabo ibandanye iba myiza babashe kwifata kugira ngo ubushobozi babashe kwifatira ingingo babashe kubandanya iterambere babashe gukira ku bikomere babandanye ubuzima rero nivyo dukora cyane mu kigo Seruka i Bujumbura Seruka rero si ikivuka mwavyumvise yavuze kera yarakoreye mu migambi myinshi yo mu kibano kuva mu 2011 niho twinjira cyane mu kibano imbere yaho twakira umuntu umwe umuntu ku muntu mugabo nyuma yo 2011 twaciye dutanga umugambi wo gukira hamwe ku bintu by'ubuzima nibo wavuye n'abandanya no dutuma tukiri mu kibano kubera iki kubera ko amabi avukira mu kibano abayakora n'abanyakibano kandi avugwa n'abanyakibano rero abanyakibano bafite uruhara ntangere mu kurwanya amabi tudakoreye mu kibano twokwama turiko turakira ubu rero mu ntara twagiye turakoreramo intara ya Cibitoke ya kera intara ya Muramvya ya kera intara ya Gitega ubu turi muri Butanyerera tubandanya dukoranya n'ikibano kugira ngo turwanye ayo mabi afatana mu kibano abanyakibano bayafate mu ntoki nka beneyo kuko baraca umugani ngo burya ngo aho bahoba intore amabi ntibaguma abantu bavuga ngo ari hariya canke ari kuwo yashikiye ariko abantu tubagarura kenge bumve ko amabi ari aho abaye bumve ko umuntu arararwana atuma umwana w'aho hantu yumva urwamo akavuga ati mbega burya abapapa n'abamama bararwana akaba arakwindero mbi bumve ko abana b'umuryango urwana bakinana n'ab'umuryango utekanye ugasanga babigije amabi kuko ariyo babona rero naho dukorera mu kibano cane mu gutanga iyo ndero ifatiye imibereho ifatiye ku gitsina agateka akazina muntu no guhitanya ibikomere by'ubuzima n'ibindi ni ukuri tumva ko mukora byinshi arico gituma mbere tuzosohoka tugafata akanya tugasohoka kuyaga ko hari ijambo rikomeye wavuze ko amabi ari mu kibano avukira mu kibano akavugirwa no mu kibano numva umengo jambo rirakomeye tuzosohoka tubifatira kandi turiganireko nka chance abakunzi bacu ni ukuri turahamenye byinshi cyane ku muri tutari tuzi mwebwe bakunzi bacu muko murakurikirana iki kiyago ciza turiko turahabwa n'umuvyeyi tubasabe ngo mugisangiza abandi kumbure hari abo batazi ko mu kigo Seruka bafasha abakorewe ayo mabi ari ku mbuga ngurukanabumenyi hari n'abatari bazi imbere yuko ikigo Seruka gikora amasaha yose kuri yose rero twagira tubasabe iyi video muyipartage abandi mbere n'abatari bwiyaboneshe mwiyaboneshe kugira ngo n'ibindi biyago turagirana na Madame Esther canke n'abandi bizoze birabageraho mbere akagira ico mwumva mubaza amakomantere yanyu turayarindiriye amajemi yanyu turayarindiriye nayo nyene kugira ngo tubandanye twigishanya twungurana ubumenyi none ka Madame Esther mudukundire turakengurukire cane kigoro mugize mukaduha akanya kugira ngo muganirire abakunzi bacu tukizera mbere ko ikindi gihe niyo twabikorako mutazotwankira barakoze cyane dushobora kwanga aya mabi navuze nti tuyagwanya hirya no hino ndetse nibuka ko navuze ko ikigo Seruka ibintu byose kibikora ku buntu naco ndakimenyesheje abazobumviriza nimba bahari ibintu byose dukora ariko aribyo dushobora gukorera mu kigo aribyo dukorera mbere n'inyuma y'ikigo kuko ari ibyo biba biturengeye kubera amabi yasesereje umuntu cyane tubikora ku buntu byose yego ntihagire rero uzotangwa kuza yahuye n'amabi wagume mu gifuri Seruka bivuga ngo sortir de l'ombre usohoka yego nico gituma rero nanje nk'umukozi abikora bikunda ntokwanka kuba ikiganiro abantu
mwadutumiye umunsi wose muzodukenera turi hano kugira ngo amakungu Uburundi ikibano bamenye amabi yageze bamenye uruhara rwawe zina muntu kuko ibintu bitera bitamera neza arasanga umuntu ubona ariko arahohoterwa ukavuga uti ntibindaba ngo uwiwe wabukeye hari imigani myinshi ituma umenga umuntu ntiyo kwitangira abandi amabi rero afite igitsina atuma wese yitanga kugira ngo tuyagwanye uruhara rwa zina muntu uwo ari we wese uwo yashikiye uwayabonye uwayumvise intangiye nicyo gituma nanje mpimbaguye ndiko ndatanga ibiganiro kugira ngo abantu bamenye ibyo batari bazi kumbura bimvuyeko hanyuma kandi badufashe muri iri cyane kuko twari no mwisekeza duhari tuvuga iminsi 16 ariko isekeza burya tworyamamwo kuko aya mabi niriko nyanganda aronona cyane muri iki gihugu cyacu turi muri iyi mbonoka zose ya 2040 tuzoshika ku mbonoka zoza abantu bagihohoterana abantu bakirara bagwana abantu bakirara barashihana umuntu acumva ko yokwiza isanamu y'uwundi kugira ngo amuteshe ubuntu yamamare abe ubuntu bwe bumutakareko kandi atice ivyungukamo turaho rero kugira ngo dushigikirane tubabarane twongere tumbatirane dukore ibikorwa by'iterambere byo gushihana tubireke murakoze cyane bakunzi bacu abakunzi ba Vibe TV iteka ryawe iteka ryanje iteka ryacu twumve kugira ngo tugumane iryo teka hakaba ari wowe waritakaje yumva akeneye ubufasha akifuza gufashwa ku bintu kandi mwibanga yitura ikigo seruka hakaba nawe hariho uzi yatakaje iryo teka yatakaje ako gaciro kiwe wumva ushaka gufasha umubwire yiture ikigo seruka ego turafise inomero kubera hari abantu bashobora ko cyane bari ngaha mu gihugu cyacu turafise inomero itariha ituma twishura ku bibazo byaribyo byose kugira ngo n'ugwaruka ntiruzogwe mu kaga numva ntogera ntayibashikirije kugira ngo umuntu arazitira ataronegwa umuntu azumva bariko baramuhata bamusaba ibi na biriya bamubwira bati twereke urukundo kandi bazi ko ruterekanwa ukuna kuriya turi ngaho kugira ngo dutange n'impanuro twavuze ko byose tubikora mu ibanga tuzovuga ngo ni naka ariko turafise inomero itariha ntituba dukeneye kumenya n'uwatubajije kuko ataco byadufasha cane mugabo ataharonse impanuro y'inyifato ingene yo bigenza nagomba rero ko mwampaye ikiganiro ndababwira niyo nimero ego cane turafise inomero 79 77 55 n'umuhoro utariha ukoresheje ubutumatumanako kwa Leo Econet Leo ntiriha no kuvuga yuko umuntu ashobora kumutira naho urwara kubatira ufise umuhora wa Leo ukavugiramo afise amayinite cyangwa atayafise ayafise ntavamo atayafise naho nyene turabitaba cyangwa kwandika ka message iyo nimero kumbe numva umenga iranoshe gufata ku mutwe 79 77 bakunzi bacu muramuyumvise iyo nimero n'utarayizi ayihe mugenzi we kugira ngo twandage dufashanya guhana iteka guhana agaciro dubifashijwe n'ikigo seruka none rero mudukundire tubike banure twandage tubifuriza kumererwa neza mu byo murimwo byose nanje nari inyuma ya kamera nisanzwe nta kizimana umukusa kivi kuri Axia mugira aho muba mwubahwe gira iteka